posachedwa pati kupasirani zimene wayankhula former president wa dziko lino la Malawi Dr. Bakili Muluzi amenenso adali president wa chipani chimenechi cha UDF komanso anali founder wa chipani chimenechi cha UDF. Ndipo lero mlendo olemekezeka ku convention ya chipani chimenechi cha UDF ndi Bakili Muluzi, ndipo izi ndi zimene ayankhula lero ku convention pamene chipanichi chikusankha adindo a chipani chimenechi cha UDF. Takhala ndipompo mumvere komanso kuonera zimene wayankhula Bakili Muluzi. Sindingachite bwino kungochoka pano osapempha acheya ambiri madza kuti acheya, koma ife timatiso pano anachoka pa ucheya nda patron, koma kuti ndinene chonche simumvetsa umanena kuti acheya anthu akufuna mwapatse moni. Zikomo kwambiri. Ena amadanda ula kuti kuli mvula lero, ndeni mauza kuti nagogo anga nandiuza kuti agogo anga nandiuza kuti if it rains on your wedding day it means kuti mbanjamu muzakhala nambiri. Mwina mpaka ana 7 wo ndiye lero kuthandiza kwache nkwakuti ya kwabwera mvula tsiku la convention ya UDF ndiye kuti inu mutenga boma chaka cha mawa 2025. Alipa ukayikira pano? Iya ite ankana alipa ukayikira pano? Ndafunsidwa kuti ndipereke moni kwa nthumwi zonse zimene wachokera kumpoto chigawo cha pakati kuno kumwera. Ndiye moni wa chipani amakhala moni wa chipani. Kumpoto ndikuti kumpoto kumpoto chigawo cha pakati, chigawo cha pakati, TNTN chigawo cha pakati kuno kumwera, kuno kumwera kukomesa kuno kundilande kubangwe kumachinjiri kuti kwina kuti Madamu Chair Honorable Aisha Mambo amene mwatsogolera komiti yanu mwaluso kwambiri, ndikuthokozeni kwambiri. Komanso Madam President Honorable Liani Patel amene chito 2 years yapitayi mwaluso kwambiri kutsogolera chipani cha UDF. Members of the National Executive Committee, komanso Honorable Ziriro
amene mwalankhula pano ndati kodi line ndiye ndilankhula chani poti mwanena zonse. Members of the National Executive Committee of the party, our Secretary General Honorable Kandi Badambo, also leaders of our other political parties, tukuthokoza kwambiri kuti mwatilemekeza kwambiri. Your Excellencies, members of the diplomatic corps, amene muli pompano, atsogoleri amipingo, mafumu, komanso deputy mayor wa mzinda wa Blantyre, ife timangoti DT2, ndatsogoleri wonse amene muli pano, amayi na abambo. Chifukwa chakuti pakhala kulankhula kwambiri mbuyo mu I think last week kumanena kuti honorable chair Limayi Patel ndi amene awononga convention ino chifukwa chakuti anaitana chipani cha Malawi Congress Party. Ndimati ndilankhulepo pa zimenezo chifukwa ino a UDF mkuziwa kuti chipani cha UDF is a democratic party. Policy yathu ndiya kuti kukhala convention ni amakhala pansi aneki kuti tiitana ndani. Ndiye kuitanako kumakhala kuti atsogoleri amene analembesa ku registrar of political parties. Chipani chongakhale chikhale kuti munthu ndi munthu mmodzi amaitanidwa abe pano. Ndikumbukira chipani cha malume anga amuna ndipe Nkumba masiku apitawo yaleta akumba timaitana ndithu ndiye sizowona kuti Honorable Mambo, Aisha Mambo, the president of the party, Liani Patel, amafuna kuononga nsonkhano uno sizowona zimenezo ayi. Chifukwa tinawerenga pa internet, pa social media osiyana yayi amenewa amene awononga Eugene convention nimati nditsutse pano kuti zimene sizowona. Ndikofunika kuti ndiwuze nthumwi kuti chipani cha UDF ndi chimene chinabweresa democracy muno Malawi. Inu nonse mukudziwa democracy inayamba, of course, ife a UDF ndanzathu a 4D tinali limodzi kumenyera ufulu wa dziko la Malawi kuti tikhale pa mtendere. Ndiye sikuti ndi zinthu chodabwitsa kuti tinaitana zipani zonse including MCP chifukwa they are part of amene anachita register ku registrar general wa zipani. Ndiye tinaitana kuti abwere koma anatiuza kuti sabwera malikanizo ofuta zina zimene ali nazo. Chipani cha UDF chitawina boma 1994 ineyo as the president of the country at that time, it was my responsibility to set up a government. Nthawi imeneyo kunafuneka kuti ndisange cabinet komanso ma civil servants, senior civil servants kuti atithandize kuenda dziko la Malawi. Ndiye ndikumbukira ndinachita nominate late Zanja Limodzi kuti akhale secretary to the treasury. Ndiye achipani nthawi imeneyo anabwera kuzandiuza amene ndi wa Congress musamusange amachokera kudedza ndiye kuti maliponti onse azikapereka kwa Atembo. I said no, inu mwasanga matipate, mwasanga democracy, inclusiveness. Ndiye lero simunganene kuti siningasankhe ena chifukwa chakuti zipani zina. I want to emphasize this point chifukwa ife atsogoleri nthawi zina we get misled
kuti matipate ikutandiza kuti tizisankhana ayi. Matipate means kuti tonsefe tizigwirira ntchito limodzi ngati Amalawi. And Sergeant Moses served me well. Almost 4 years he was secretary to the treasury. Ndiye chipani cha UDF chitatenga boma 1994, there was a lot of tension. That's the second point I want to make. A lot of tension in the country. To the extent kuti ndinaona kuti pofunika naimbira Mai Kazimira kuti ndikaone the late Dr. Banda. Ndipo anadabwa kwambiri ntaimbira phone kuti Mai ndofuna kundibwere. Yeah, okay. Ndiye nditaimbira Mama Kazimira nthawi imeneyo anadabwa kwambiri kuti mufuna kubwera kuno. I said yes. Ndibwera kudzaona a president opuma nthawi imeneyo. Of course it was 1995 I think it was. Ndiye ndinapita nthawi imeneyo atupere ali kamwana choncho. Ana abwera from UK pa holiday, ndinawuza kuti tiye undiperekeze. And I was driving alone. I didn't want to convoy yoti achita anthu kudabwa kuti kuti akupita kuti. Ndiye tinapita apa nyamba tachoka kumene koko, tafika kudya, anatilandira bwino bwino. And we had to wait for 25 minutes to kudikira. The president waiting for the former president. I didn't mind about that. But anyway, Dr. Banda anafika kutipasa moni. The impression I had at that time nali yoti iya maganiza kuti he's the president, I'm his minister. Mene naona interaction yachi mene naliri. Atalowa menemo, he said, oh, kumpata mona atupere. Oh, he's very tall. Very tall. I said, oh yeah, fine. Negezana. And what I had wanted that time, kuti tingo jamu tisa chitunzi, kuti chitunzi chimenecho chikale pakali ndala ya boma. Kuti tension imene inalipo antu haone kuti kuti kukanga naku antu akumwamba ako akuguriza na bwino amene tukangana ndi anthu apansipa mumvesesa amene powete ndiye tinacheza bwino ndikusiyana ndi namwe ti iya kuti anandipasa ti kapena yasana ndipasa. Ndiye in 2005 I think panali pa 5 February the late Bingu inentapita ku Mozambique swearing ceremony yake Buza ndinamva kuti achoka mu chipani cha UDF. I will tell you why I'm mentioning all these things. And kuno kumudzi the Secretary General then called me kuti to the president achoka ku UDF akuti mwina ayamba chipani chawo. Ndiye kuna tension yayikulu kuno kumudzi. You remember wena kumasoka miyala, wena kukagula petrol kuti ayambe kuocha nyumba, ayambe kuocha ma filling station. Then I came back, I think it was 2 days after,
nabwera pa airport ndinawuza kuti no, musapange zimenezo, this country needs peace. Kukangana mkangano siumanga muzi ayi, ndiye musapange zimenezo ayi. Why am I saying these things? Ndukunena says chifukwa chakuti UDF should not be a source of hatred. It should not. UDF should not be a source of division in this country. UDF as a democratic party should not be a source of intolerance. That's why I'm mentioning all these things. Zimene matu kana chair a convention onabolira ni patero afuna kuonoka chipande chakuti aitana. No, we are one people. If and offend if amodzi, we should not. Ena maganiza kuti matipate ndiye kuti kudana. No, we should live together. We should learn to live together. Nchifukwa ndikunena mawonsewa kuti tizikhanirana limodzi, UDF ikhale chipani chimene chizilimbikitsa umodzi m'dziko la Malawi. Ndimanena kumbuyoku kuti mukaona munthu wakumpoto ndi m'bale wanu, mukaona munthu wa chigawo chapakati ndi m'bale wanu, mukaona munthu wa kuno kumwera ndi m'bale wanu. Kaya mukapita chakucholo kuona amulako walo omwe ndabale athu. Ndiye ndikofunika kwambiri kuti tizikhalirana limodzi as a nation. Chifukwa tikamba kusankana mitundu, kusankana kumene tikuchokera, kusankana mipingo, tizikhala bwino ngakhale pang'ono. Inetu anango ndifunsa kuti ndingopereka moni, koma naganiza kuti ndingenene mawu pang'ono amene wachifukwa zina zimene zikulakwika tiyenera kuzikonza. Ndikufunireni convention yabwino. Mmene ndikolowa muno naona kuti anthu mwachenatu, anthu onse muno kuchena. Komanso even the preparations of the decorations mpaka kumawa kuno, I think nali dzulo mafuna kuyimbira Secretary General kuti nanenso ndikufuna kuyimbira mpando wa president. Ndiye ndaona kuti nimafuna kuyimira nanenso mpando wa president. Nde naona kuti anyamata amasiku ano atakundigwetsa. Alibe tsukolo kwera.
tichite compete ndi ulendo watu pere, ulendo wa mbaya, ulendo dani kaya mai patero ai that ndizisiye zimenezi sina ni madawa. Koma congratulations, I wish you very successful conference. Komaso ndithokoze our sister parties pobwera kuzakana afe kusongano meneko. I wish you all the best. That's why I'm talking about unity. Tizikhalira limodzi. Ngati ena lindi convention titaneni IUDF tibwera. Chifo ndifa amodzi. Ndikufuna nisongano wabwino kuma reaction yabwino ndikuziwa kuti kukhala kusangana mipando yosiyana-siyana. Monga nena aziliro apa. Musango tenga mipando ngati jacket ai. Alipo anthu ambiri amene amangotenga mipando as a sample. Kungotenga mipando kangokhala ku nyumba 5 years. Kwafunsa kuti mwapanga chani, nothing. Akudikira kuti ati president akafika kukaronga akaindese chipani, akafika kunsanje akaindese chipani, akafika no. If you are taking a position, a responsibility, you have to go and work. Koma usati kungokhala iyayi. Ya chipani sichikoyenda. Chipocha kuti wakuti no, it's you. Ngati mwatenga mpando wa executive committee, that's the cabinet. Cabinet ya chipani. Then you have to direct kumeka uzichi chipani ngati chiwine ndi niyo mugwire ntchito. I wish you all the best. Thank you. Also kunali kuyankhula kwa former president wa dziko lino la Malawi Dr. Bakiri Muluzi amene anapasidwa mpata kuti ayankhule pakuti